Twicukira ni ati akari ba Mboroga wadini ya Kibirichia ibatariritie kuria kwanirwa kwoo ikira bakuua ni uteanirwe i thirikari ya kaunti kimantu yegie ugima. Bariuga cibitari iria yonka interiu itina mathaga kana inya ndawa, untu buria butumaa bakethira bagiita ngendo indaaja ibo kenda kwithira bagicwaa utungata. Gaki Mutegi ainacio na njira ikinyanirite. Akari ba Kibirichia na mono ba Mboroga na Kiborio ni bagutariria thina iria bagukurukira i wagi bwa utungata bwa mwiri guntu guku, bakiuga cibitari iria iri karibu nabo ni ya Mboroga na batigutetheka nio buru. Aria bakuga kwina kagita yari na maternity indi batikumenya nata kwathire. Cibitari yetu ii Mboroga a Kiborione, cibitari yetu ni iria ya maternity. Covid ikwija turatunywa ma nurses jareta, maternity jaraura. Ankwire muntu aja utuku, akaugua cibitari au, na aru inya akajua. Nonga yani gukia, akue kana atige. Nontu tutina cibitari, tutina mandaktari ja kuija utuku. Tuiba ukua mono, batakinya na aria betite cibitari. Nontu itwona utethio kuuma kibo utuku, itwona maternity muntu etajagua akogea ngakairwa kana au utuku, acokanga ukairi na utikwinywa gukunene kwari u. Thaa ii kwina thina, kwina challenges cia thina inene mono. Cibitari yetu ni iringithirue igita ria Covid. Yari maternity wing, tutije ni ata gwakarire, kinya yo ni ikwenda kwithirwa ijukiritue atu aketha indawa jau ikite atia icione. Tari bwa mbere, kinya aana babetu bakenda gwita kwerwa aana ku, akuna. Iti itanda ibiathamirue bireta, tutijire bietire na igita ria Kiraitu. Ira nayo cibitari thira tige Kiborione iti ndawa, na kinya cubuiga, nontu itukuthiuruka kunthe, na ndawa cia pressure, ya undu wa pressure na cukari, akuna. Iromba rindi kiri ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia kubaruthira cibitari ino kaingo batiga gutendwa bao nontu bwa kwaga cibitari akubi nabo. Riria tukuromba kinya county government itwigirwe mercy, icoke ijethithie renovation cibitari iu yetu, na aria kwina kathina, twone unduma. Kwou tukuromba buru itucokerue cibitari, maternity icoke, na nurse bacoke utuku. Ka nkuromba kwa heshima kubwa, M'Ethingia hiyo mambo uangalie na uingie bure. Tumburi ikari jeka itiganiritue, kinya wethirwa twina mujumbe, ntikumenya we wengwa ground ationekaga. Kwou nagita buria nekereire antu maguru, na atige gwicitha na gwicithite. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, nio kambitaga ki Mutegi.